Nyob txog hnub no kuv yuav coj nej mus saib lawv txhob tua lawv hlawv lawv uas lub tsev na, lawv lub maiv TV tawg tais no na, piam tais no lawv lub maiv TV lawv txawb txog ntawm no na. Lawv qhov uas ntsia ntsia diam yog nyob kiag txog ntawm tus uas ncej nej pom cov niag yaj teeb ntawm no na. Tej no ya tag mus no na. Lawv tej maiv TV tej tawg tag li no, piam tag li no mus na, ib daim mus ub daim mus no na. Nyob txog ntawm no na, mus ntxog no lawv cov hlob nyob ntawm xav ko tseem tab tom tuaj tso ntxuam tuaj saib seb xyuas seb lawv yuav pab maj lub tsev vaj tsev no ua li cas na. Lawv tseem tab tom tuaj ua ntaub ua ntawv ntawm no na. Ntawm no lawv cov hlob tseem tab tom tuaj ua ntaub ntawv rau ntawm no. Thaum uas lub sij hawm txhob hlawv ntawd yog thaum 4 teev na, thaum 4 teev txog yav tsaus ntuj na. Txhob hlawv tim no tuaj, lawv lub maiv tuav txhuv ntawm no tiam sis nws kuj tsis kub hnyiab tsis ua cas thiab. Kuv yuav coj nej mus saib qhov uas txhob hlawv saum tsev los na, vuas tawg tag li cas na, mus ntawm no tom no na. Ntawm no txhob hlawv tom no tuaj, qhov uas tuag tsaug lawv qhov liaj pob tag tuaj txaum no tuaj, tsev khoob tag tawg tag li no na. Hnub no kuj los los nag thiab pos pos huab li na. Tawg tag puag saum li qhov uas nej pom no, tsev yeej tawg tag to qhov tag no kuj tsis ho loj thiab tiam sis yeej tsev yeej pob tag, qhov uas cov vuas yeej pob tag tawg tag li no los na. Kuv yuav coj nej mus saib qhov uas hais tias av pob qhov uas tua tsaug ntawm ko na. Hauv no yog nws lub vaj, lawv lub vaj cov kab tsib, lawv ib lub cooj nquab ntawm no na, lub cooj no yog lawv yug nquab. Mus txog ntawm no lawv cov liaj nyob pem no na. Qhov uas nej tab tom pom kiag no ntag, nag thaum los los nag thaum 4 teev txog yav tsaus ntuj ko, lawv tseem tuaj saib saib qhov liaj, tuaj kho kho qhov liaj no, txhob tua qhov uas av pob tag qhov nej pom no na. Nyob rau nag thaum 4 teev yog hnub 29, yog hnub 29 lub 8 hli 2018 na. Pob tag li qhov nej pom no. Hnub no los los nag pos pos huab li na. Kuv yuav hnub no kuv thiaj tuaj thaij li no tso nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau saib na. Txuas ntxiv no mus kuv yuav coj nej mus saib qhov uas txhob hlawv lawv lub teeb ntawd na. Mus qhov tom no mus na. Ntawm no yog lawv ob tug aub na. Na lawv tus ncej teeb nyob qhov ntawm nej pom no na, muaj tsis tsaus tsaus ntuj hnub los los nag pos pos huab, muaj tsis tsaus tsaus ntuj los nej siab ntev saib thiab na. Muab tes tuav xwb es niag muaj tsis tshee tshee los nej siab ntev saib na. Kuv yuav coj nej mus saib kiag qhov ntawm ko na, ti ti kiag qhov ntawm uas tus ncej teeb ntawm ko, qhov txhob hlawv ntawm ko seb yuav zoo li cas na. Txhob muab hlawv uas ya tag li no na, qhov no yog txhob tua ntag na. Ntawm no muaj ib daim khaum ya tag no, ib daim ces lawv twb nqa mus hauv tsev na, qhov niag txhob hlawv qhov no na. Kuv tsuj nej saib na, qhov dub dub no txhob muab hlawv dub dub li no ntag na. Txhob hlawv yeej loj kawg li. Ua rau tus niam nag hmo nws tau Thaum xob hlawv ntawd ua rau nws yeej yoob tag li lawm na. Lawv lub tsev yog lub no kiag ntag na. Hnub no los los nag na, pos pos huab them na. Cov ntxhais ib teev teev no puav leej yog los nag na, lawv lub tsev no ib hnub los los nag them li. Tam sim no lawv tseem tab tom saib na, saib xyuas lawv lub tsev no na. Lawv cov hlob tseem tab tom ua ntawv. Ntawm no yuav coj nej mus saib qhov tom rov qab mus tom no seb lawv yuav mus saib dab tsi ntxiv na. Nej mus saib tsi hlob? Saib pom kooj taw lawm. Yog ko kuv coj nej mus saib seb zoo cas na, lawv rov qab mus qhia dua saib na. Qhov no yog, qhov ko xyov tias muaj ib co zoo nkaus qhau mus hauv ib co qhau mus saud xwb os. Peb tug lus no mas, peb tug kuv puav leej qhau mus saud, mas thaum twg los hauv no lus no mas los hauv mas tuag, mus saud mas ciaj na. Koj tsis nqa cov npub thwm diam ko tuaj ua, tuaj saib qhov txuas rau qhov saum ko saib puas muaj diam tso. Yog ko tes no na, ntawm no peb mus saib lwm los peb tsis paub dab tsi thiab, yuav cia lawv cov hlob uas yeej txawm yog saib diam ko tuaj saib seb li cas na, tam sim los los nag lawv tuaj saib tsis tau na. Tus ncej teeb no mus txog ntawm lawv lub tsev no ze ze them na, cab kiag txoj hlua ntawm no mus kiag ntawm lawv tsev no ze ze them xwb, muaj li plaub xib daj ko txog kiag ntawm lawv tsev na. Nag hmo yog tsaug tus niam, tus no yog tus niam tsev na. Nag hmo yog tsaug Yoob no yog tus niam tsev no na. Zaum no lawv cov hlob tom xav lawv tseem tuaj ua ntaub ua ntawv ntawm no na. Koj yog vauv, koj yog vauv tsev no. Koj kiv tso ntawm koj niam, koj niam hauv qab koj. Kiv hauv qab koj niam koj nej tom qab no. Tom qab no peb ib yam li tau tsis tau puab pab tsis pab kuj ua ntawm koj nyob ntawm teb chaws peb ua tsis tau. Koj npe hu cas no? Lub khaum diam uas lawv tua ya yog lub dawb dawb qhov nej pom no na. Zaum no lawv twb ua ntaub ua ntawv tag lawv twb los li yuav rov qab mus tsev na. Zaum no lawv cov hlob tom xav twb tuaj ua ntaub ua ntawv tej tag lawm lawv twb los li yuav mus tsev. Koj los tias hauv ko mas nws muaj, nws tseem muaj cov xov uas ko ne. Tseem muaj cov xov. Ntshai kub hnyiab cov saud. Hmoob pw hauv lub tsev ko, lub txaj ko los? Lub maiv luam txhuv ko los tej tsis paub zaug no tej puas luam tau txhuv tsis tau thiab na. Nej mus saib rau ntawm lub tsev lub maiv luam txhuv no dua. Neb ntawm koj puas piam twg tsis piam na lub qhov? Tej lub no los ya tag qhov no. Nej lub no ntxhov ntshe luam tsis tau txhuv li thiab los? Yog lus ntawm no yuav cia tuaj kho diam tag seb puas luam tau. Ntawm tej no cov puas txom tej no los khoob tag to tag li no na. Xob hlawv teev puas yog xob tua no na. Haj yog tsis tsaug Hmoob os, tsuas yog tshav me ntsis tus niam tsev thiab tus me nyuam ntawm no. Tshav me ntsis nkawd tsuas yog yoob niag chim xwb na, nkawd rov qab hnub no nkawd zoo nws li qub lawm. Es hnav thaum xob tua ko nej puas saib maiv tsis saib na? Yog koj twb tsis saib maiv cas ho yuav ua tawg tag li no li. Hnub lawv tsuas tuaj saib li no xwb, lawv rov qab lawm na, cov hlob tom xav rov qab lawm mus tsev na. Ces kuv tsuas coj peb los saib li no xwb na.